Уӕ райсом хорз, алы райсом дӕр уын ацы ныхӕстӕ дзурин, фӕлӕ ацы студийы фсин ӕрвылбон ӕз нӕ вӕййын. Уый нӕ, фӕлӕ ма хъуамӕ раст спайда кӕнон, цы рӕстӕг нын ис, уымӕй. Уӕдӕ ма сахаты ӕрдӕджы бӕрц сымахимӕ уыдзынӕн ӕз ӕмӕ нӕ равдыст сӕумӕрайсомы уазджытӕ. Дуг, зӕгъынц, куыд цӕуы, афтӕ ивынц ӕгъдӕуттӕ дӕр. Чи зоны ма уыцы хъуыддаджы хорз хабӕрттӕ дӕр ис, фӕлӕ дзы баззайы ӕнӕивгӕ хъуыддӕгтӕ дӕр. Зӕгъӕм, чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр адӕймаджы царды бинонтӕ скӕнын цау ахсы тынг стыр бынат. Ӕмӕ дзы алы адӕмыхатт дӕр бавӕры бындурон нысантӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, ирон чындзӕхсӕвмӕ сындӕггай хаст цӕуынц ӕцӕгӕлон ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон уынынц чындзӕхсӕваразджытӕ. Чи ахады уыцы хъуыддӕгтыл, стӕй хорз сты уыцы ивддзинӕдтӕ ӕви нӕ, ууыл та ӕрныхас кӕндзыстӕм не студийы уазӕг Битарты Алинӕимӕ. Дӕ райсом хорз, Алинӕ. Райсом хорз. Зӕгъ-ма мын уӕд, Алинӕ, ды та куыд райдыдтай дӕ райсом абон? Хъӕлдзӕгӕй? Цингӕнгӕйӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд хъуамӕ дӕ бон тынг хорз ацӕуа абон, нӕ? Зӕгъ-ма мын, ды дӕр дӕ ахӕм чындзӕхсӕв аразджытӕй иу. Ӕмӕ ӕрбацыд абон мыдыкъусимӕ куыд уыдн, афтӕ. Ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан ацы мыдыкъусӕн цы у? Чындз, ног чындз ирон хӕдзармӕ куы бацӕуа, уӕд хъуамӕ йемӕ хӕсса амонд, фарн бинонтӕн. Мӕ куыдӕй йӕ равдиса? Йӕ хӕдзарӕй рахӕссы ацы чырыгъӕд мыдыкъус. Ӕмӕ ма кӕнынц ахӕм мыдыкъустӕ. Харах дӕ фӕкурынц, цӕмӕй мыдыкъус сӕмбырд кӕнай искӕмӕн? Уӕдӕ фӕкурынц. Раздӕр чындзӕхсӕв кодтой хӕдзары. Адӕм сӕхӕдӕг кодтой мыдыкъус. Ныртӕккӕ та искӕй ракурын, зӕгъӕм, дӕу нӕ, цӕмӕй скӕнай мыдыкъус. Ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан та цы у ацы мыдыкъусӕн? Ер чындз кад кӕны бинонтӕн, куы бацӕуы, уӕд кад кӕны бинонтӕн, йе фсинӕн, фсинӕн йӕ хотӕн, фсины сыхбӕстӕ. Уыцы чыргъӕд, уыцы чындзы лӕвӕрттӕ устытӕ, зӕронд устытӕ тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ чындзӕхсӕвмӕ ку бакӕсай, уӕд зӕронд устытӕ тынг тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц. Зӕрдиагӕй. Зӕрдиагӕй. Кӕд уыдзӕн цымӕ мыдыкъу? Ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕмӕнг дзы мыд цӕмӕ вӕййы? Мыдыкъус афтӕ хуыйны, фӕлӕ мыд цы нысан кӕны? Мыдыкъус афтӕ сцӕттӕ кӕнынц мыд царвимӕ. Раздӕр афтӕ уыди. Чындзы хӕдзармӕ куы бакодтой, ӕфсинӕн хъуамӕ уыцы мыдӕй йӕ дзабыртӕ байсӕрдта. Раздӕр-иу афтӕ О, раздӕр афтӕ уыди. О, фӕлӕ йе ртӕккӕ афтӕ нӕ кӕнынц. Алинӕ, ма ӕнӕмӕнг мӕнӕ, зӕгъӕм, мыды къус дзы цӕмӕ вӕййы, стӕй дзы сӕрызӕды хӕцъил, стӕй мӕнӕ лӕвӕрттӕ, уыдон цы нысан кӕнынц? Ӕвӕццӕгӕн, сӕхимидӕг баст сты мӕ уыцы нысан. Ацы чырыхъӕды ис мӕнӕ ахӕм лӕвӕрттӕ. Раздарӕн уидгуытӕ мӕ къухмӕрзӕнтӕ. Мӕ ацы мӕ мыды къус йӕхӕдӕг. Йӕ мыды мӕ мӕнӕ афтӕ Сӕрзӕды хӕцъил уый та Сӕрзӕды хӕцъил, о. Алина, ӕмӕ сӕ йер куыд кӕныс, ома цавӕр нывӕфтыдтӕ дзыл скӕныс? Алыхуызон вӕййынц мӕнӕ сӕ рӕсугъд кӕнинӕгтӕ? Алыхуызон вӕййынц. Ӕмӕ уый та кӕмӕй аразгӕ у? Адӕймаг дын йӕхӕдӕг зӕгъы ӕви дӕу куыд фӕнды, афтӕ сӕ скӕныс? Адӕймаг дӕр мын фӕзӕгъы, мӕхӕдӕг дӕр исты ахъуыды кӕныс, нӕ? Ахъуыды кӕнын, о. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сын исты нысан ис адонӕн дӕр нӕ, ӕмӕ уыцы нысанӕй ӕвӕццӕгӕн рахизӕн нӕй, цӕмӕй ӕндӕрхуызон, бынтон ӕндӕрхуызӕн сӕ скӕна ӕви куыд? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хуымӕтӕг. Цӕмӕй сыл уыйбӕрц нывтӕ ӕвӕццӕгӕн нывӕфтыдтӕ ма уа, нӕ? Фӕлӕ адӕм алыхуызон сты. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, ды гыццыл саби куы уыдтӕ, уӕд хъӕуы цардтӕ? Наа, горӕты Горӕты цардтӕ. Ӕмӕ-иу федтай ды дӕхӕдӕг ӕгъдау, зӕгъӕм, хъӕуы куыд кодтой, чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд ӕмбырд кодтой, ахӕм? О, горӕты дӕр сӕхӕдӕг кодтой. Ӕрӕмбырд кӕнынц нӕ сӕхӕдӕг. Фӕлӕ уый раздӕр уыди. Ертӕккӕ та Фылдӕр хатт, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъынц, бацархай-ма ма нын ды дӕр ды скӕй ацы хабар, цӕмӕй ма тыхсӕм, нӕ? О, о. Алина, мыды къусӕн йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ мыды къус. Ӕмӕ ёсы къус мыд кӕм и, уый та цы нысан кодта ӕмӕ куыд кӕнгӕ у? Ацы мыд, чыргъӕды мыд, афтӕ кӕнынц, сызмӕнтынц мыд царвимӕ, мӕ уый уый цӕмӕй адджын цард уыцы хӕдзары уа, ацы хӕдзары уа, мӕ Ома, ӕвӕццӕгӕн, чындз куы ӕрбакъахдзӕф кӕны мӕ фсинӕн мыд куы фӕдӕтты, уӕд ома, цӕмӕй адджын цард кӕрӕдзимӕ кӕнӕм, афтӕ раст ӕмбарын? Ӕмӕ йын уӕд ӕфсин дӕр ратты мыд, ома, ӕз дӕр демӕ адджын цард кӕндзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕз ӕй бӕлвырд нӕ зыдтон, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у. Ӕмӕ ер дӕуӕн та дӕ зӕрдӕмӕ цавӕр чындзӕхсӕв фылдӕр цӕуы ирон национ конд гӕсгӕ конд ӕви мӕнӕ европейаг чындзӕхсӕв? Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ирон чындзӕхсӕв. Мӕ кӕд ирон чындзӕхсӕв у, уӕд хъуамӕ ирон ӕгъдӕуттӕ дзы уа фылдӕр. Зӕрдӕ дарын, Алинӕ, мӕ дӕуӕн бирӕ куыст куыд уа ӕмӕ афтӕ куыд дын зӕгъой, ӕрмӕстдӕр ирон национ чындзӕхсӕв кӕнӕм мах ӕмӕ ма нын бацархай, баххуыс ма нын кӕ, де ххуыс нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Уӕд ды алы райсом дӕр ды ӕнӕнизӕй, нымӕстӕй зӕрдӕрухсӕй ӕрвит. Бузныг. Ирон национ дарӕс цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа, уый тыххӕй кусынц бирӕ адӕм. Йемӕ нӕ студийы уазӕг дӕр у уыцы адӕмӕй сӕ иу, Дауыраты Зӕлинӕ. Дӕ райсом хорз! Райсом уый хорзӕх, Алинӕ. Абон нӕ сӕйраг ныхас чындзӕхсӕвы хабӕрттӕ сты ӕмӕ чындзӕхсӕвы хабары тынг ахсджиаг у сылгоймаджы дарӕс, уый разгӕмттӕ. Фыццаджыдӕр у. Ӕмӕ ӕрбахастай ды рон ӕмӕ гоп ӕмӕ цы нысан кӕнынц, уый нӕ телеуынадмӕ кӕсты фӕнды базонын. Сылгоймаг цӕмӕн дары худ, ирон сылгоймаг, сӕрбӕттӕныл куы фидауы, уӕд. Ернӕм кӕцӕй ӕрцыдис уыцы худ дарыны ӕгъдау? Уый ӕрцыдис нӕ рагфыдӕлтӕй скифты заманӕй. Кӕд сылгоймӕгтӕ дардтой нӕлгоймаджы худ, куыд у нӕ хёмӕ ӕнгӕс ахӕм худтӕ, згъӕрӕй конд худтӕ уыдысты раздӕр. Стӕй уӕд сӕ раивтой, дуг цыдис ӕмӕ сӕ раивтой сӕрак нӕ, фӕлӕ ӕрчъиагӕй хуыд худтӕ. Цӕмӕн дардтой ахӕм худтӕ? Сылгоймӕгтӕ фыццаг заманы, дам, афтӕ уыдысты ӕфсӕддон сылгоймӕгтӕ уыдысты. Ӕфсады-иу, хӕсты дӕр-иу архайдтой. О, мӕнӕ сӕ уырыссагау амазонкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон. Афтӕ нӕм ӕрцыдис литературӕ, Геродоты история. Ӕмӕ стӕй уӕд археологийӕ нӕм цы ӕрмӕг ӕрбахауди, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр дзы ис ахӕм худтӕ нӕ музейы. Ӕмӕ мӕнӕ цы нывӕфтыдтӕ цыли, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагондӕй исты нысан кодтой. Уӕдӕ ӕппӕты разӕй уыдон тынг нысан кодтой. Уый ӕртӕккӕ уже райдыдтой сыгъдӕг, ну, ӕртӕккӕ дӕр архайынц, цӕмӕй хӕццӕ ма кӕной хер сылгоймаджы нывӕфтыд, нӕлгоймаджы нывӕфтыд, худы нывӕфтыд, къабайы нывӕфтыд. Се ргом раздӕхтой ӕртӕккӕ йӕ хуыйджытӕ ӕмӕ Худыл-иу арӕхдӕр кодтой кӕлмыты нывтӕ. Хер раздӕр худ гоп, чындзы гоп ахӕм бӕрзонд нӕ уыдис. Дыууӕ хатты ныллӕгдӕр уыдис, афтӕ гыццыл таблеткӕйы хуызӕн. Мӕ иуыл скодтой кӕлмыты нывтӕ. Ӕмӕ калм цы нысан кӕны? Калм нысан кӕны зонд, ӕппӕт разӕй мудрость, Стӕй уӕд йӕ дыууӕ калмы кӕрӕдзийы комкоммӕ ӕмӕ се хсӕн тымбыл ахӕм, уый та нысан кодта цыкурайы фӕрдыг. Цыкурайы фӕрдыг кӕлмытӕ ныхъахъхъӕдтой, калм ныхъахъхъӕдта. Ӕмӕ гъер уыцы хабар сылгоймаджы худмӕ дӕр рахызтис, скодтой иуӕй уыцы нывӕфтыд сылгоймаджы худыл. Гъер уыцы уымӕй уӕлдай ма йӕ ноджыдӕр аив кодтой мӕнӕ ахӕм къоболатӕй, рӕсугъд быдтӕй, мӕнӕ ахӕм рӕсугъд быдтӕй. Хер ӕртӕккӕ чындзытӕ арӕхдӕр сӕ дзаума вӕййы урс. Хер-иу фыццаг заман та къаба дӕр уыди сырх, худ дӕр сырх. Ӕвӕццӕгӕн сырх нысан кодта, ома хцайы хабар хъӕздыг адӕм уыдысты, нӕ? Уый дӕр дзы уыдис, стӕй ӕвӕццӕгӕн сырх ирон адӕммӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр у цӕстцыдӕй хъахъхъӕнӕн хуыз. Ӕмӕ уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Уый тыххӕй дӕр уыдис, нысан кодта, о, цӕмӕй сын чындзӕн цӕстӕй хай ма уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ арӕх нӕ дуджы, ныры дуджы, афтӕ дӕр райдыдтой кӕнын ӕмӕ европейаг ӕгъдӕуттӕ чындзӕхсӕвмӕ. Нӕ? Ӕмӕ дарӕсмӕ уый дӕр хауы. Ердӕм куыд кӕсы, Ирыстоны адӕм фылдӕр уарзынц национ дарӕс чындзӕхсӕвы ӕви ирон? Адӕм се ппӕт иухуызон не сты. Иуӕй-иутӕ тынг хӕст сты нӕхи национ дзаумайыл, иннӕтӕм та афтӕ кӕсы, цыма мӕнӕ европӕйаг дзаума куы скӕна, уӕд уый хуыздӕр кадджындӕр уыдзӕнис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ ёй раст бынтон раст нӕ кӕсы. Европӕйаг къаба дӕр хорз у, нӕ, фӕлӕ ӕгӕргомӕй куы рацӕуы ног чындз ӕмӕ йӕ ӕрдӕгбӕгънӕгӕй хистӕртӕм куы бакӕнынц, ёмӕй ӕнӕуагдӕр ӕмӕ ӕнӕгъдаудӕр хабар нӕма федтон ӕз ирон чындзӕхсӕвы. Ну, уый къаба рӕсугъд у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕнды дӕ скӕн ахӕм къаба дӕр, фӕлӕ дӕхи мгӕртты ӕхсӕн, фӕсивӕды хсӕн искуыд ӕндӕр хабар. Мӕ хистӕртӕ-иу афтӕ фехъуыстой, хъӕуы чи цард, уыдон, дам-иу уӕд уыцы рӕстӕг уыйбӕрц уӕлӕдарӕс нӕ уыд, ома чындздзон уӕлӕдарӕс, ӕмӕ-иу уыцы-иу къаба иутӕ иннӕмӕ цыди ӕмӕ-иу ӕй кӕрӕдзийӕн лӕвӕрдтой. Ныр та афтӕ фӕзӕгъынц, ома фыццаг хатт нын ӕй цӕмӕй бахуыйой. Ериосы хабармӕ та куыд кӕсыс ды? Ӕнӕмӕнг дзы хъуамӕ фыццаг хуыд ӕрцӕуа? Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмӕн йӕ дзыпп куыд амоны, афтӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ дзы ёмӕ йӕ фарн фесӕфы, зӕгъӕм, дыккаг хатт ӕй кӕй райстам, уымӕ гӕсгӕ нӕ? Уӕддӕр амондджын куы ай, уӕд мӕ гӕсгӕ дыккаг хатт, дыккаг хатт. Амонд уымӕй аразгӕ нӕу. Ер мах нӕ Ирыстоны цӕрджыты, горӕты цӕрджыты бафарстам, цымӕ уӕдӕ цавӕр уӕлӕдарӕс фылдӕр уарзынц чындздзон европейаг ӕви ирон национ, ӕмӕ ныртӕккӕ йӕм байхъусӕм уыцы фарстмӕ. Европейаг ӕви национ чындзӕхсӕв цы равзариккат? Национ. Национ? Цӕмӕн? Потому что это наши традиции. Ирон чындзӕхсӕв. Цӕмӕн? Хуыздӕр у нӕ, нӕ культурӕмӕ. Ну, ирӕттӕ не стӕм, цӕмӕ хъӕуы европейаг чындзӕхсӕв. Национ, конечно. Я ни одно, ни другое не испытала, так что ничего не могу сказать. Конечно, национ чындзӕхсӕв. Цӕмӕн? Уыдон нӕхиӕттӕ сты, уыдон та нын чи сты? Национ. Цӕмӕн? Мах ирон адӕм стын. Конечно, национ, ирон чындзӕхсӕвтӕ. Цӕмӕн? Мы же не европейцы, а растины же. Мах Ирыстоны цӕрӕм, моёма. Цы хъуыддаг европейский чындзӕхсӕвтӕ кӕнын? Уӕддӕр нӕхи ирон ӕгъдӕуттӕ хъуамӕ должны сохраняться. Если мы их не будем сохранять, и что мы своим детям потом в будущем передадим? Ничего. Национ, ирӕттӕ стӕм. Конечно, национ. Цӕмӕн? Тыхӕмӕ наци. Йӕ ном еуылӕй уже. Ӕз ирон дӕн, хъуамӕ ирон. Гуырдзиаг, гуырдзиаг. Национ. Цӕмӕн? Нӕ зонын. Так. Чен национ. Цӕмӕн? Алчи йӕхион уарзы мӕ уый Зӕлинӕ, ды ӕрмдӕсны дӕ ӕмӕ хӕрдгӕхуыдӕй архайыс. Ӕмӕ нӕ дуджы ахӕм хабӕртты ахсджиаг сты, куыд дӕм кӕсы? Мӕ ныртӕккӕ мӕхӕдӕг хӕрдгӕхуыдыл архайын тынг рагӕй. Иу фондз ӕмӕ ссӕдз азы бӕрц ӕппын къаддӕр, чи зоны мӕ раздӕр дӕр. Ӕмӕ канд мӕхӕдӕг архайын, уый диссаг нӕу. Иу адӕймаг ницы у. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕм ахуыргӕнинӕгтӕ ис бирӕ сылгоймӕгтӕ. Гъер мӕнӕ ацы сырх худ чи у, нӕ сырх, куй уымӕ ахуыргӕнинаджы куыст Фатимӕ йӕ ном сахуыр кодта хӕрдгӕ худы дӕсныйад, алдымбыды дӕсныйад, худ йӕхӕдӕг куыд хуыйгӕ у, уыдӕттыл се ппӕт дӕр Уый иууылдӕр йӕхӕдӕг сахуыр кодта ӕмӕ ӕппӕт разӕй йӕхӕдӕг йӕ ныв дӕр йӕхӕдӕг скодта, кӕмдӕр ӕй ссардта, йӕхӕдӕг ӕй бахуыдта. Мӕнӕ дӕр цымыдисаг ныви. Уый та зайӕгойы ныв, сылгоймаджы дзаумайыл хъуамӕ уа зайӕгойы нывтӕ. Вот фыры сыкъатеттӕ дӕр вӕййынц, фӕлӕ уыдон нӕлгоймаджы дзаумайыл фылдӕр. Фӕлӕ гъер сылгоймаджы дзаумайыл та ахӕм. Нӕ, уыдон дӕр зайӕгойтӕ, нӕ? Уыдон дӕр зайӕгойтӕ. Рон та, рон тынг мидисджын дзаума у. Нӕ рагфыдӕлтӕ гъер нӕ дуне куыд ӕмбӕрстой, ома ӕппӕты уӕлейы Хуыцауӕй уӕлдӕр ницы ис, нӕ ӕппӕты уӕлейы Хуыцау нӕ сӕрмӕ. Уый фӕстӕ мӕнӕ нӕхи зӕхх адӕм кӕм цӕрынц, уый стӕй дӕлимонтӕ дӕлзӕхх. Ӕртӕ ӕртӕ дунейы. Ӕмӕ Хёсы цӕмӕй Дӕлимонты фыдох адӕммӕ ма хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй адӕймаджы адӕймаджы фӕлгонц куы райсӕм нӕ буар, уӕд уый дӕр афтӕ у. Сӕр адӕймагӕн йӕ сӕр у, амоны, ома зонд, хуыцӕуттӕ кӕй амонынц, нӕ кӕй нын дӕттынц, уый. Стӕй уӕд адӕймаджы гуырӕн йӕ дӕллаг хай чи у, уый та йӕ дӕлимонты дуне амоны. Ӕмӕ цӕмӕй уырдыгӕй уӕлӕмӕ зӕрдӕмӕ мацы фыдох цӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ уа ӕхгӕд, цӕмӕйдӕр ӕхгӕд хъуамӕ уа. Ӕмӕ херхой у рон, рон астӕуыл. Уырдыгӕй уӕлӕмӕ нал уадзы ӕвзӕрдзинад адӕймагмӕ, чындзмӕ дӕр, ӕнӕуи адӕймаг, нӕлгоймаг дӕр-иу ӕнӕронӕй рацӕугӕ уыдис, худинаг дӕр-иу уыдис, ронгуагъдӕй рацыдис, зӕгъгӕ, уый фидиссаг ныхас уыди. Ноджы ма мӕнӕ ӕгънӕг чи у, уый вӕййы мӕнӕ уырыссагау солнечный сплетение чи хуыйны, иронау ӕй нӕ зонын, уый схуыйны, уый ёсы ран ӕмӕ ёй дӕр хъахъхъӕны ӕвзӕр цӕстӕй, цӕмӕй чындзмӕ мацы цӕстцыд хауа, уый дӕр хъахъхъӕны, хъахъхъӕны. Ахӕм вазыгджын дзаума у ацы рон. Ууыл ахӕм нывӕфтыдӕй ницы уыдис, уый тыххӕй ма уый уыдис конд ӕвзистӕй. Ӕвзистӕй ювелиртӕ-иу дзы скодтой диссаджы рӕсугъд нывӕфтыдтытӕ. Ода разӕй ӕгънӕг дӕр афтӕ рӕсугъд аивгонд уыдис. Ӕмӕ ну, иуӕй-иутӕн ӕрмӕстдӕр ӕгънӕг уыдис ӕвзистӕй, йӕ фӕстӕрдыгӕй йӕ хай чи у, уый та мӕнӕ херхӕй куыд конд у, Йӕ хуыйны уафгӕ быд. Афтӕ йыл сбыдтой, ӕдӕр къухӕй быд у. Ӕмӕ разӕй та уыдис иу ӕвзистӕй. Йӕ къух кӕмӕн амыдта, уыдон та уый кӕрӕй-кӕронмӕ иууылдӕр скодтой ӕвзистӕй. Ӕнӕуи дзы ахӕм нывӕфтыдӕй ницы уыдис, уый иууылдӕр згъӕрӕй конд у, ӕвзистӕй конд у. Бузныг дын зӕгъӕм, арайсом махимӕ кӕй уыдтӕ ӕмӕ зӕрдӕ дарын, тагъд рӕстӕджы мах Ирыстоны Ӕрмӕстдӕр ирон национ дарӕс куыд уынӕм, ома чындзӕхсӕвты рӕстӕг. Сау зӕгъӕд, бӕргӕ. Бузныг дын. Бузныг сымахӕн дӕр. Адӕймаджы курдиатӕн кӕрон нӕй. Дуне куыд ивта, афтӕ ивта алфамблай дӕр. Уый та ӕнӕмӕнг адӕймаджы тырнындзинады фӕрцы рауайы. Афтӕ уӕдӕ 1988 азы фыццаг хатт систой чысыл ӕрмӕг фыццаг видеокамерӕмӕ. Ууыл хъуыддаг нӕ банцад ӕмӕ дон фыццӕгӕм ӕнусы адӕймагӕн фадат фӕци видеокамерӕмӕ кинонывтӕ исын ӕмӕ уымӕй дзӕвгар фӕуӕрӕхдӕр техникӕйы ахадындзинад. Абон зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм не студийы оператортӕн, стӕй ӕппӕт дунейы дӕр видеокамерӕтимӕ чи кусы, уыдонӕн. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ абон бӕрӕг кӕнынц, видеокамерӕ куы фӕзынд, уыцы бон. Уӕдӕ нӕ зынаргъ уазӕг абон не студийы уазӕг у Цориты Солтан. Райсом хорз, Солтан. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кинооператор йӕ райсом цымыдисагдӕр райдайы, зӕгъӕм, куыд хуымӕтӕг адӕймагӕй. Ды та куыд райдайыс дӕ райсом? Цавӕр хъуыдытӕй? Кофе. О, цай дын ӕркӕнон, махмӕ цай ис. Цай изӕрырдӕмӕ, изӕрырдӕмӕ цай. Райсом ӕрмӕстдӕр кофе. Кофе адӕймаги базмӕлун кӕнуй сӕумӕрайсомӕй. Та сӕумӕрайсом адӕймаг скӕнуй, расагъӕс кӕнуй, мӕ бон куд рай, рай, саразон, куд цӕмӕй барӕвдауон мӕхе мӕ адӕни. Мах дын арайсом фыццаджыдӕр арфӕ кӕнӕм. Уый тыххӕй мӕ абон, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ райгуырди камерӕ. Ды цӕмӕй архайыс, дӕ дӕсныйад цӕимӕ баст у, уый. Зӕгъ-ма мын, уӕдӕ дӕуӕн та дӕ цард рӕсугъддӕр куыд у? Куыд ӕй уыныс, афтӕ адӕмӕй куыд уынынц ӕви дӕ объективы у рӕсугъддӕр дӕ цард? Кинематографи косун ӕртинсӕй анземӕ хӕстӕг. Удта косун райдтон ма алли уавӕр дӕр бавзурстон кинооператор, кинорежиссер, сценарист, администратор, алли кустдӕр зонгъо, звукооператор. Ма раздӕр кустут адтӕй ма кинокамерӕй истан кино, фильм, кинопленка. Ма мӕнӕ яса рулон ӕртӕсӕдӕ метри дӕс минутемӕ фӕууидӕ. Ма нӕуӕгӕй талингӕ рауӕни кассетӕ сефтензӕ ма нӕуӕгӕй райдай. Ома раздӕр зындӕр уавӕртӕ уыдысты, ныр та уыйбӕрц зын не сты. Мӕнӕ хон Карта памяти, Карта памяти. Ма Мӕнӕ хӕмӕ цӕйбӕрцӕ информаци цӕуй. Уой кинопленкӕбӕл ку есай, уӕд гъӕуй грузовик. Натуральный грузовик. Раздӕр зонундзийнадӕ фулдӕр гъудӕй, уой туххӕн ӕма адӕймаг ӕдӕсни бавзурстайдӕ техника, техника дӕр адтӕй, алли гъуддаги дӕр ӕй зонун гъудӕй. Нур ба скъоладзау райсӕй видеокамерӕмӕ еу кнопкӕ балхъевдзӕй ма ес. Уотӕ нӕ бафарстай камерӕ сугъддӕрӕй. Рӕсугъд агорунмӕ гъӕуй царди медӕги, фал цардӕн ӕ уавӕр куд ӕй, уотӕ равдесун гъӕуй. Зин кӕми, уоми зин, игъӕлдзӕг кӕми, уоми игъӕлдзӕг. Уой туххӕн ма адӕймаг гъӕуама расагъӕс кӕна, куд фӕххуӕздӕр кӕна ма цард. Удта дуйней уавӕр нуртӕккӕ уотӕ ма зин цӕрун иссӕй. Адӕймаг адӕм кӕрӕдзебӕл минкъийдӕр ӕууӕндунцӕ. Адӕм идӕр ӕнцӕ. Кӕрӕдзимӕ уойбӕрц. Кӕрӕдзебӕл, кӕрӕдзебӕл уотӕ бас нӕбал ӕнцӕ раздӕр куд адтӕнцӕ, уотӕ. Солтан, зӕгъ-ма мын, ӕмӕ ис ахӕм адӕймаг, зӕгъӕм, афтӕ куы фӕзӕгъынц, сылгоймӕгтӕй, дам, ома иууылдӕр рӕсугъд сты. Алы сылгоймаг дӕр йӕхи хуызӕн рӕсугъд у. Ис ахӕм адӕймаг, зӕгъӕм, кӕцыйы нӕй сисӕн, ӕви алы адӕймагы дӕр ис исты рӕсугъдӕй равдисӕн. Куыд, куыд ӕй сисдзынӕ, уымӕ гӕсгӕ, куыд дӕм кӕсы? Хъӕбӕр хуарз фарста равардтай, уой туххӕн ӕма алли адӕймаг дӕр ӕй цӕмӕйдӕр рӕсугъд. Ма ечи рӕсугъддзийнадӕ агорун гъӕуй адӕймаги. Уой туххӕн ӕма Е нур хъӕбӕр рӕсугъд адӕймаг дӕр уотӕ равдесун ӕнгъезуй, ма ма бакӕсун дӕр нӕ бафӕнддзӕй неке. Фал алли адӕймагмӕ дӕр ес уӕхӕн Хуцауи лӕвар. Ма ечи Хуцауи лӕвар алкӕд нӕ фӕззиннуй. Ма уой иссерун гъӕуй, фӕййинун гъӕуй. Адӕймагӕн ӕ уавӕр куд ӕй, уой равдесун гъӕуй. Мӕнӕ минкъий юмор зӕгъгӕ, уотӕ мӕнӕ кӕд ӕй гъуди кӕнетӕ бриллиантовая рука кино адтӕй. Ма Миронов заруй уоми. Там живут несчастные люди-дикари, на лицо ужасные, добрые внутри. Те очень добрые внутри уой агорун гъӕуй. Уой туххӕн ӕма алли адӕймагмӕ дӕр ес уӕхӕн минеуӕг. Ӕмӕ вӕййы афтӕ зӕгъӕм, оператор хорз оператор у, фӕлӕ Ёсы адӕймаджы йӕ бон рӕсугъд сисын нӕу, зӕгъӕм, уымӕй ӕвзӕрдӕр оператортӕ рӕсугъд сисдзӕн, афтӕ дӕр вӕййы ахӕм цаутӕ. Куыддӕр кӕцыдӕр адӕм кӕрӕдзимӕ ома сӕ бон нӕу кӕрӕдзимӕ кусын. Оператор и художник. О. Художник. Я нур есть художник, живописец, график, там, ӕндӕртӕ инструменти еуемӕ ес ахорӕнтӕ, иннемӕ ес къариндас, оператормӕ ба ес камера ма пленка. Еу, неважно, идет кинопленка ва, видеозапись ва, ма уоми гъӕуй устур художественный, так сказать, уровень, ма Енур оператортӕ адтӕй раздӕр, мӕн ка ахур кодта это. Ну, беретӕ, бере ба, ку занимаем, вот не растет не спагывать. Ма ахур ку кодтон Москвы институте кинематографии. Вот это еугурӕй дӕр адтӕнцӕ вот махӕн ахургӕнгутӕ. Уобӕл ахур кодтонцӕ, зӕгъгӕ, аппаратура может быть любая, но снимает не аппарат, а фотограф. Говорили фотограф, фотограф. Ке къохмӕ бахауа, уымӕй Пайда у Пайда у. Пайдаджын уыдзӕн. Кӕны зоны, уымӕ любой япойнаг аппаратура дӕр радтам, ай ничи рауайдзӕн. Ер ды ахуыр кодтай Мӕскуыйы. Азӕй азмӕ исты дзы аив ӕви ис иу скъоламӕ, кӕцыйыл дарддӕр сымах кусут, уыцы скъоламӕ гӕсгӕ сымах кусут, абон дӕр исты, зӕгъӕм, техникон уавӕртӕй фӕхуыздӕр сты, фӕлӕ уыцы зонындзинӕдтӕ абон дӕр, зӕгъӕм, чи ахуыр кӕны Мӕскуыйы, уыдон дӕр райсдзысты, ды цавӕр зонындзинӕдтӕ райстай, уыдон. Афтӕ у хабар ӕви ногӕй-ног кӕнынц? Ну, хабар уотӕдӕр уотӕдӕр нӕ уой туххӕн ӕма техникӕ аййевгӕ цӕуй, хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнуй, ӕнцондӕр-ӕнцондӕр. Фал ес уӕхӕн куд ӕй зӕгъон, принциптӕ. Ма ивонӕн ба ивӕнӕй уотхӕн ма нур уотӕ зӕгъунцӕ советская школа кинооператорского мастерства. Ема ечи скъола ка е аййевгӕнӕ кӕнуй, уой туххӕн ӕма е нур хъӕбӕр бӕрзонд бӕрзонд уавӕри адтӕй. Мах советский опыт. Ма нур раздӕр чи кенотӕ истонцӕ, истонцӕ, пленка был. Уони нур дӕр ӕвдесунцӕ ма етӕ адӕн сӕ уарзунцӕ, адӕн сӕмӕ кӕсунцӕ, уой туххӕн ӕма устур профессионалон кустӕнцӕ. Ма ахур ка кӕнуй, етӕ раздӕр куд адтӕй, нур дӕр уотӕ. Ке фӕндуй, е базонуй, зонундзийнадӕ агоруй. Ке нӕ фӕндуй, ба нӕ. Ма ма фӕстаг цӕуӕн уобӕл. Уой туххӕн ӕма райвади уӕхӕн хабар ес ма дууӕ ӕмхузон адӕймаги нӕййе. Алке алкӕмӕ дӕр уа ӕхе ӕхе стиль, ке хонунцӕ, уой. Ма гъӕуама куймӕ бакусай, зӕгъӕ, мӕнӕ истӕй оператор Юсов, мӕнӕ ба истӕй оператор Русевский, мӕнӕ ба оператор Волчек. Ема уотӕ хабар. Зӕгъ-ма мын, куыд райдыдтай ды ацы дӕсныйадыл хъуыды кӕнын? Зӕгъӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы бахаудтӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕви дӕ хъуыдыйы уыд ахӕм бӕллицтӕм уыд, ӕви кӕддӕр исты киноныв федтай? Цӕмӕ райдыдтай ды хъуыды кӕнын, цӕмӕй оператор суай? Ну, вроде ӕндӕргӕнӕн мин адтӕй уотӕ ӕма мӕнӕн мӕ фидӕ адтӕй профессиональный фотограф. Нур республики нимадзӕй уой хузӕнттӕ адтӕй еудӕсӕвӕджи. Ма минкъей уой кустмӕ дӕр кастӕн, ма уже мӕ сӕри чидӕриди фезмалдӕй чидӕр винтик. Удта мӕхуӕдӕг райдӕдтон фотографи кӕнун. Ма хеуоду мӕнӕн уже мӕ фӕндаг бӕлвурд адтӕй, зӕгъун, ӕз гъӕуама ечи кустмӕ бацӕуон, зӕгъун. Ӕма дӕ фыццаг киноныв хъуыды кӕныс? Дӕ ӕнкъарӕнтӕ куыд истай ӕмӕ Куыд нӕ? Ну, ӕвӕдзи мӕнӕ ке банимайун, уонӕй фиццагидӕр ӕвӕдзи зӕгъон фильм «Воятель» Езите Сосланбекбӕл кино исистон. Та берисӕнцӕ Южной Осетии, мӕнӕ на дирижерта был кино, на рагон революции размӕ очень генерал-то, это герой-то адтӕй, уони был. Цард куд ӕвдиста, уотӕ уотӕ раздӕр кустон. В основном ӕз кустон документалон кино, кино. Фал игровой кино дӕр кӕмидӕрти еуминкъий кустон, уой туххӕн ӕма ардӕмӕ еу рӕстӕг цудӕнцӕ устур мастертӕ Юрий Чулюкин, Герман Шатров Мосфильмӕй, никедӕр ма си адтӕй уӕхӕн идетӕ, ма уони хӕццӕ дӕр бакустон, ма мин етӕ дӕр равардтонцӕ чидӕр пайда. Мах дын зӕрдиагӕй абон иу хатт ма арфӕ кӕнӕм. Уый у дӕ профессионалон бӕрӕгбон, афтӕ зӕгъӕн ис. Мах дын стыр бузныг зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Уӕдӕ чи ма ис, уыдонӕн дӕр зӕгъын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг дын, арайсом махимӕ кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Арфӕгонд уотӕ. Бузныг. Уӕдӕ махӕн та нӕ абон сӕумӕрайсомы эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Зӕгъын уын, уӕ алы райсом дӕр амондджынӕй, ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй ӕрвитут.